Dios nos permite otra mañana también tan hermosa que realmente solamente por la gracia de Dios podemos tener y podemos avanzar de esa manera. Un nuevo año, el primer culto, ¿no?, que se está realizando en este año. Y con mucha esperanza, puestos los ojos siempre en nuestro Señor y dando testimonio de aquello que Él hace por nosotros. Vamos a comenzar alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno del Himnario Bautista, el himno número 284. Himno 284, La historia de Cristo diremos. La historia de Cristo diremos, que dará al mundo la luz, la paz y el perdón anunciamos, comprados en cruenta cruz, comprados en cruenta cruz. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo cantemos, melodías dulces cantad. Un tono alegre tendremos de Cristo en Navidad, de Cristo en Navidad. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo daremos al mortal que va sin su amor. Que Dios dio a su Hijo, diremos, y hallamos en él favor, hallamos en él favor. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. A Jesús todos confesaremos, Él nos dio su gran salvación. Por Él al Señor dirigimos con fe toda oración, con fe toda oración. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. Sí, en Jesús solamente podemos confiar, y es que Él nos da la paz y la tranquilidad en nuestros corazones. También así, ¿no? Podemos reunirnos desde las 10 de la mañana para poder entonar los himnos. Y los himnos también a nuestro ser también llevan esa paz, esa armonía, así como con cada nota que está escrita es inspirada en nuestro Señor. Y cantando, Aunque uno no sepa, ¿no? Intentando, también recibe de esa paz en su corazón. Por eso, ¿no? Entonando los himnos, cantando con alegría, podemos avanzar. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 110. Himno 110, En la cruz. Herido triste a Jesús postréle mi dolor. Perdido, errante, vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, en la cruz, lo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció mi buen Jesús, su sangre derramó por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, en la cruz, lo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder, y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, en la cruz, lo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran Consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Realmente nuestro Señor Jesucristo limpió perfectamente nuestras manchas, nos ha vuelto más blancos que la nieve incluso, ¿no? Y solamente confiando en Él podemos recibir esa esperanza y esa fe de que vamos a entrar en el reino de los cielos solamente por su sangre preciosa, la cual nos hace justos, santos y perfectos. También así mandamos saludos a los hermanos que van sintonizando mediante las redes sociales, mediante Facebook con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz, Misión Buenas Nuevas Bolivia, y pueden enterarse de las diferentes actividades que se tiene dentro de la iglesia, a lo cual también invitamos para que cada uno pueda participar, también dar un like, comentar o también compartir con aquellos que necesitan en otros lugares la palabra de nuestro Señor. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 275. Himno 275, Lo debes compartir. Con una sola chispa se enciende un fuego y los de alrededor caliéntanse muy luego. Así es el amor de Dios, esto al experimentar, y este amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios, y eso al experimentar a todos lo ha Deseo para ti, mi amigo, ese gozo. Confía en Dios así y hallarás reposo. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor, y a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor, que a todos hay que repetir, lo debes compartir. Sí, hermanos, hasta aquí con la alabanza. Vamos a dar paso esta mañana al presentador, hermano Willy Ríos. Sí, buenos días. ¿Cómo están? Sí, por la gracia de Dios, nosotros una vez más estamos aquí en la iglesia. Entonces, para empezar el culto del día de hoy, vamos a invitar al hermano Rubén Ancalle para que nos pueda dirigir en oración. Oremos, hermanos, hermanas. Señor Padre, nuevamente darte gracias porque nos permites un día más de vida, Señor. Así también nos permites reunirnos para escuchar su palabra, Señor. Tan hermoso este año estamos comenzando, Señor, con esa promesa mediante el siervo, como usted nos brinda una esperanza cada año, Señor, una esperanza, Señor, una palabra que nos va a fortalecer, una promesa que vamos a llevar en cada uno de nuestros corazones, Señor Padre. Te doy gracias porque nos permites reunirnos, Señor, aún con dificultad, con situación, Señor, pero tú nos das esa esperanza, esa fortaleza para poder encaminarnos, Señor. Gracias te doy porque usted da mucha sabiduría, mucha salud a los siervos, Señor, para que tengan ese espíritu, Señor, esa voluntad, ese corazón de transmitir su voz, Señor, su corazón a cada uno de nosotros, Padre. Esa esperanza que este año estará con nosotros, Señor Padre. Te pido también, Señor, por los eventos que se van a realizar, Señor, por la visita que van a venir los pastores de Corea, Señor, van a venir de tan lejos, Señor. Deles salud, Señor, deles mucha fortaleza, Señor, que disfruten en Bolivia, Señor, por el campamento que se va a realizar en los diferentes países, Señor. Tantas actividades que hay, Padre. Así también te pedimos por el terreno, Señor, por ese terreno que usted nos brindará, Señor. Nosotros no podemos hacer nada, Señor, ante tantas dificultades que se nos presentan, pero tú nos ofreciste, Señor, la salvación, el perdón de pecados por medio de su Hijo, Señor. Ya somos justos, Señor, perfectos, Señor, sin pecado, Señor. Somos blancos como la nieve, Señor. Nosotros no somos enfermos, somos sanos, Señor. En cada uno de sus corazones, Señor, en cada uno de nosotros está esa salvación, esa sanación, Señor. Cuán importante es tener eso, Señor, en nuestro corazón. Y permítanos hoy, esta mañana, Señor, escuchar su palabra, su corazón mediante el siervo, Señor, para poder regocijarnos, Señor, tener esa fuerza, Señor Padre, para poder avanzar, Señor, siempre con la guía de la iglesia, Señor. Gracias te doy porque nos permites estar acá, Señor, reunir nuestros corazones, Señor, también por los hermanos que aún no están viniendo, apresure sus pasos para que lleguen a escuchar su palabra, Señor. Así también por los medios de comunicación que usted permite para que la palabra llegue al último rincón de Bolivia, de la tierra, del mundo, Señor. Gracias te doy, orando siempre en el precioso nombre de su Hijo amado Jesucristo. Amén. Sí, gracias. Sí, nosotros, todos los domingos, ¿no? Todos los domingos tenemos que preparar el corazón para poder venir a la iglesia, ¿verdad? Tenemos que orar al Señor porque de verdad nosotros podemos venir así directamente, ¿no? Pero cuando venimos, ¿qué pasa? La palabra de Dios tiene que entrar al corazón, ¿sí o no? Pero si uno no prepara su corazón, viene y se va, y sale de aquí, ¿cómo está? Escuchó la palabra, quedó. Y un día así yo preguntaba a una hermana, ¿no? Preguntaba: "Hermana, ¿qué entendió? ¿Qué ha predicado?", me dice. Entonces, por eso muy importante, nosotros que tenemos que pedir la gracia para que nuestro corazón pueda recibir la palabra de Dios. Entonces, en esta mañana vamos a continuar, vamos a tener tiempo de testimonio. Vamos a invitar a seminarista Marlene para que nos pueda testificar. Hermana, pase adelante, por favor. Sí, buenos días. Sí. Sí estoy, ¿no?, muy feliz de estar testificando. La verdad, no lo hacía mucho tiempo. Tampoco como salir a compartir la palabra, ¿no? Como seminarista deberíamos salir, ¿no?, cada tarde, pero yo dejando mucho esa parte, ¿no?, de mi vida. Porque una vez me dijo, ¿no?, mi siervo, que debo testificar 1000 veces para no olvidar mi salvación, incluso así. Entonces, por esa razón, ¿no?, como recordando eso, sí debo testificar porque yo así fácil olvido así. Entonces, agradezco, ¿no?, mucho porque me empuja a testificar, ¿no?, el siervo. Un poco de mi testimonio de salvación yo quería recordar, ¿no? Yo escuché este evangelio en un campamento mundial en Santa Cruz. Y cuando era joven, tanto no tenía mucho interés, ¿no? Que me hablaran de perdón de los pecados, así. No era muy importante en mi vida. Tampoco necesario, así. Cuando era más jovencita, incluso yo decía que era atea, así. Yo no creo en Dios. Así yo expresaba, ¿no? A mis compañeros de la universidad. No era necesario, ¿no? Dios. Pero bastante, ¿no? Por la insistencia de una hermana de la iglesia, ¿no? Hermana Roxana. Así Dios usó, ¿no? Ella como instrumento para que mi familia pueda asistir al campamento mundial, así. Ella distribuye pollos a mi mamá. Mi mamá es chicharronera, ¿no? Es justamente la hermana Roxana le distribuye pollo. Entonces, ella fue la que más me empujaba, ¿no? Para que pueda participar en los campamentos, en los eventos. Y me acuerdo de un seminario bíblico que hubo en la 16 de Julio, en el teatro, ¿no? 16 de Julio. No recuerdo qué pastor era, pero igual yo cuestionaba mucho a la consultora cuando hablaba del perdón de los pecados. Y si sucede así, así, no podía aceptar fácilmente, ¿no? Y recuerdo que de ese seminario una palabra fue la que trabajó, ¿no? Dios no oye a los pecadores. Esa fue, ¿no?, la palabra que empezó a trabajar en mi corazón, aunque yo no me consideraba pecadora, así. Yo me consideraba muy buena. Soy buena estudiante, yo obedezco a mis papás, yo hago caso a mis papás, así, yo no salgo a fiestas, yo no tomo, así. Así me consideraba, ¿no? Entrando a la universidad. Pero creo que Dios sí o sí tenía que trabajar en mi vida, porque como no me creía buena, Dios sí o sí tenía que volverme mala así, para mi vista, porque era muy necia, ¿no? No podía aceptar la palabra así fácil. Entonces, en la universidad realmente, aunque mis papás no se dieron cuenta nunca, ¿no? Me desvié bastante. Me desvié. Ahí fue donde primera vez tuve un novio así, ¿no? Todo así, hacía lo que quería, aparentaba para mis papás que seguía siendo una buena estudiante, así. Pero por detrás yo veía, vivía muy corruptamente, así, bajo mi deseo. Pero mis padres así, nunca se daban cuenta, ¿no? Siempre para ellos era, ah, su hija buena, así. Pero así vivía en la universidad, entonces esa situación era la que me condenaba, ¿no? Ahí había descubierto cuán mala era, así, cuán perverso era mi corazón en la universidad, así, teniendo adicciones que no se notaban, ¿no? Delante de mi familia, pero yo sí podía ver, ¿no? Entonces, esa situación era la que me hacía buscar cómo yo puedo dejar de ser así, así. Yo quiero cambiar así, porque para mi punto de vista totalmente era muy malo vivir así de esa manera. Y buscaba, ¿no? Buscaba mucho. Desde ahí como buscaba la ayuda de Dios, pero recordaba la palabra, Dios no oye a los pecadores, así. Entonces, sabía que Dios no me oía. Aunque yo quería salir de todas esas adicciones, Dios no me oía porque yo era muy pecadora, así me sentía. Entonces, yo, como Dios preparó, ¿no? A una joven que es voluntaria acá, ¿no? Me escribe y me dice, "Ven a la iglesia", así. Yo no conocía mucho la iglesia, ¿no? Entonces yo le dije, "Sí, vamos", así. Y justamente pastor Andrés estaba, yo no lo conocía a él mucho, pero escuchando su prédica, ¿no? Cuánto mayor castigo hay para aquellos que pisotearen la sangre de Jesús, así. Esa palabra fue como a la fuerza me hacía creer en esta salvación, así. Porque yo quería quitarme, ¿no? Como jabón, así, mi pecado, pero la única solución era Jesucristo. Si yo no me apoyaba en Jesucristo o yo no dejaba mi pecado en Jesucristo, yo tendría mayor castigo así. Así hablaba en Hebreos 10:29, ¿no, pastor? Y eso realmente así me hacía ver las cosas diferente, así. Muchas cosas aquí en la iglesia, ¿no? Veía que tenía que conectarme sí o sí de alguna manera a la iglesia. Y una manera era haciendo algo, ¿no? Inscribirme a alguna área, inscribirme a IME y así. Así pensaba, ¿no? Pero todo ese tiempo que yo recibí la salvación, quería quitar, sigue, quería cambiar mucho, pero no podía. Entonces, Dios, para poder cambiar mi vida, me trajo aquí, ¿no? Como voluntaria. Yo llegué de, así, apenas recibí la salvación, en pandemia estaba conectando, luego llegué como voluntaria aquí en la iglesia. Por el testimonio de Pastor Kinkisum, que mencionaba él que él no puede cambiar por sí solo, sino necesitaba la ayuda del siervo y de la iglesia para cambiar, ¿no? Entonces, Pastor Kinkisum daba una promesa a mí, ¿no? Para poder cambiar. Y decía, ¿no? En San Lucas 10:35: "Otro día al partir sacó 2 denarios y los dio al mesonero y les dijo: 'Cuídamele y todo lo que gastes de más, yo te pagaré cuando regrese'". Entonces, con esa promesa yo llegué a vivir aquí en la iglesia, ¿no? Para poder cambiar y dejar mi adicción, mis deseos, así, yo tengo que estar cerca del siervo. El siervo es el que debe guiar mi vida. Para Pastor Kinkisum, el que cuidaba su vida y su corazón era el de la cárcel, dice, el guardia. El guardia no le permitía hacer nada malo así. En la iglesia es el siervo, el siervo es el que va a cuidar nuestro corazón, ¿no? Y por esa razón, ¿no? Yo llegué acá, ¿no? Para que Dios ayudara a cambiar mi vida. Eso quería recordar este tiempo. Muchas gracias. Entonces también vamos a invitar para testimonio hermana Madaí Montaño Suárez. Adelante, hermana. Buenos días, hermanos, hermanas. Bueno, es un honor y un privilegio estar aquí hoy día. Bueno, yo hace 6 años tuve una oportunidad para ir a vivir a Corea y estudiar allá. Y bueno, me quedé, ¿no? Yo era cristiana por más de 10 años y cuando yo fui allá a vivir, yo busqué una iglesia cristiana, ¿no? Entonces, en esta iglesia, como siempre enseñaban las demás iglesias, bueno, si tienes algún pecado, te tienes que arrepentir y, pues, pedir perdón, ¿no? Y tratar de hacer tu vida espiritual de la mejor forma que puedas, ¿no? No mentir y, pues, no tener malos pensamientos y, ¿no? Y ser buena hija, ser buena persona, ser buena hermana, amar a los enemigos, ¿no? Siempre nos han enseñado así, y a mí también. Entonces, allá en Corea, yo buscando ser una buena cristiana, en esta iglesia, el pastor decía, incluso, ¿no? Cuidado que puedas perder tu salvación si no haces todas estas cosas, ¿no? O si haces cosas malvadas, digamos, ¿no? Podrías hasta caer en el infierno, ¿no? Entonces, yo ese tiempo me entró mucho temor, porque yo siempre pecaba, ¿no? Entonces yo decía: "Bueno, Señor, esta semana ya sí, de verdad, vamos a leer la Biblia, vamos a hacer lo mejor que podemos". Y volví a fallar, ¿no? Y fallaba y fallaba, y ni siquiera pasaba una semana, ¿o no? Un día, ¿no? Entonces yo llegué a la conclusión y dije: "Yo no sirvo para la vida cristiana. Yo no, para mí no es la vida cristiana, yo no puedo. Todos parece que pueden mejor leer la Biblia que yo, orar, ser más buenos que yo. Yo soy malvada, yo no puedo, me equivoco todos los días y lo hago peor", ¿no? Entonces yo decidí rendirme y me decidí dejar la iglesia, ¿no? Pero yo le dije, yo le hice una oración al Señor y le dije: "Señor, explícame, porque la Biblia yo creo que no la entiendo. O sea, si esta es la verdad, si es que me pides que haga todas estas cosas, entonces yo no puedo ser cristiana. Entonces, pero explícame, porque no tengo a nadie que me explique", ¿no? Y bueno, allá la iglesia de Buenas Nuevas en Corea tiene un centro para los extranjeros y yo fui allá para practicar mi coreano, para mejorarlo, ¿no? Entonces, el profesor resulta que era un pastor, ¿no? Y claro, yo la manera en la que hablaba, yo le digo: "Oye, ¿eres cristiano?". Y me dice: "Sí". Y yo: "¿En serio?". Y me dice: "Y de hecho, ¿no quieres tener un estudio bíblico?", me dice. Yo le digo: "Sí, justo esta semana", le digo, "yo estaba preguntándole al Señor muchas cosas y yo necesito a alguien que me explique", ¿no? Me dice: "Ya, estudiemos". Entonces empezamos a estudiar y la primera pregunta que me hace, bueno, era el pastor ayudante y el pastor, el nombre del pastor es el pastor Philip, el pastor Somino se llama en coreano, ¿no? Él me dice: "¿Eres santa?", me dice, ¿no? Yo: "No", le digo, ¿no? "No soy santa". Pero me dice: "Pero ¿crees en la sangre de Jesús? ¿Crees que Él ha muerto por ti?". Yo: "Sí". "¿Y crees que Él ha llevado todos tus pecados?". "Sí". "Entonces, ¿tienes pecado en tu corazón?". "Sí". Y así, ¿no? Todo era confuso, ¿no? Me dice: "No tiene sentido lo que me estás diciendo. Vamos a estudiar", me dice. Entonces estudiamos, creo que estuvimos casi un mes, porque yo también, como la hermana comentaba, mi corazón era muy orgulloso, ¿no? Y yo decía: "No, no puedo yo llamarme santa. Yo soy pecadora, yo tengo tantos pecados". Y él me mostraba uno por uno la palabra, ¿no? Y un día, a través de Hebreos, estudiando el tabernáculo, donde dice, Hebreos 9:12 dice: "Y no por la sangre de machos cabríos, ni de becerros, sino por su propia sangre entró una vez y para siempre en el lugar santísimo, habiendo obtenido eterna redención", ¿no? Eterna redención. No por mis pecados de ayer, ni por mis pecados de hoy, sino por todos, ¿no? Eternamente. Entonces, ahí me preguntó de nuevo, ¿no? "¿Eres santa eternamente?". Yo le dije: "Sí", ¿no? Y había entendido ya la salvación. Y bueno, yo empecé a congregarme allá en la iglesia. Yo entendí que el Señor no me llevó a Corea por mis estudios o por cualquier otra cosa, sino para mostrarme la salvación. Yo estoy tan agradecida con la iglesia porque mi pecado me hacía tener miedo, me hacía sufrir y nunca podía yo liberarme de mi pecado, ¿no? Pero gracias a Dios por Jesucristo, gracias a Dios por la iglesia que predica este hermoso evangelio, el verdadero evangelio, ¿no? Gracias, hermanos, muchas gracias. Esto quería compartir. Sí, gracias. Entonces, continuando con el programa, vamos a tener un video. Las mejores noticias de la misión Buenas Nuevas de Bolivia. Adelante, hermano. Talleres de evangelización para líderes de la misión Buenas Nuevas. A lo largo de este año, la misión Buenas Nuevas ha impulsado un ciclo continuo de talleres de evangelización desde su sede principal. Líderes de La Paz, Caranavi, Chulumani, Oruro y Riberalta se han unido en un solo espíritu para trabajar en la visión de Dios para la iglesia. Estas jornadas de formación se desarrollaron de manera presencial y virtual simultáneamente, conectando a más de 90 guías. El enfoque principal ha sido fortalecer las capacidades ministeriales y el liderazgo espiritual de cada participante. Durante estos encuentros, se enfatizó que el servicio a Dios no debe depender únicamente de la capacidad humana o del talento personal. El verdadero liderazgo nace de un corazón humilde, que se mantiene dispuesto y lleno de la presencia del Espíritu de Dios. Gran campaña evangelística en Bolivia. Gira de seminarios bíblicos y CLF. Durante los meses de mayo, junio, noviembre y diciembre, el pastor Andrés Lim, director general de Misión Buenas Nuevas Bolivia, junto a los ministros, recorrió el territorio nacional en una gira evangelística que alcanzó a más de 1000 personas con la palabra de Dios. Tras un largo tiempo sin poder realizar encuentros presenciales en las distintas sedes, este año se preparó el Congreso de Líderes Cristianos, reuniendo a más de 200 pastores y líderes decididos a fortalecer su crecimiento espiritual. Cumpliendo el mandato de llevar el evangelio a todas las naciones, esta gira se enfocó en llevar el mensaje de salvación y que siga extendiéndose en cada rincón del país. Misión Buenas Nuevas Bolivia, unidos por la palabra. Ceremonia de entrega de certificados a voluntarios. En distintas ciudades del país, como Santa Cruz, La Paz, Cochabamba y muchas otras, se realizó la ceremonia de entrega de certificados a más de 860 voluntarios que participaron en la organización del Encuentro Mundial Intercultural de Jóvenes Bicentenario Bolivia 2025, llevado a cabo en la ciudad de Sucre. Su esfuerzo fue reconocido en áreas clave como logística, prensa, promoción, traducción, protocolo VIP, danza, oficina y redes sociales. Cada uno sirvió con dedicación y alegría en el campamento, donde también se compartió el mensaje del Evangelio durante la preparación. El evento principal estuvo lleno de entusiasmo y esperanza, pues los voluntarios estaban convencidos en su corazón por el precioso Evangelio que llegó a Bolivia. Hoy, muchos de ellos continúan participando en reuniones y actividades organizadas por la Fundación, manteniendo vivo el espíritu de servicio y unidad. Trabajo régimen penitenciario en Bolivia. El área de régimen penitenciario en Bolivia trabaja con un propósito claro: anunciar el Evangelio y llevar esperanza a las personas privadas de libertad, en coordinación con la Dirección General de Régimen Penitenciario. A través de programas de formación en teología y desarrollo del intelecto, más de 390 internos en centros penitenciarios de La Paz, Cochabamba, Santa Cruz, Sucre, Beni y Montero han sido beneficiados, promoviendo una transformación espiritual, personal y social. Durante la gestión se realizaron graduaciones, seminarios bíblicos, bautizos, atención en salud y donaciones. Los resultados son significativos: 120 graduados en teología y educación de la mentalidad, 114 personas que recibieron la salvación y, por primera vez, 42 internos bautizados. Estas acciones muestran que la formación académica es un medio para cumplir la misión principal, anunciar el Evangelio y contribuir a la verdadera transformación del corazón, fortaleciendo la rehabilitación y reinserción dentro del sistema penitenciario boliviano. Campamento de la familia. La misión Buenas Nuevas llevó adelante, en las principales iglesias de Bolivia, el Campamento para la Familia, una iniciativa dedicada a fortalecer la unidad del hogar y promover el crecimiento espiritual. Más de 100 familias bolivianas participaron en actividades que incluyeron juegos recreativos, una noche de cine, reuniones grupales, turismo y presentaciones especiales, creando momentos de alegría y comunión. Uno de los instantes más emotivos fue la noche de fogata, donde las familias compartieron la palabra de Dios, reflexiones y experiencias que reafirmaron valores esenciales como el diálogo, la fe y el amor, pilares fundamentales del hogar. Este campamento se consolidó como un espacio de encuentro y convivencia, resaltando el rol central de la familia en la formación espiritual y en la construcción de una sociedad más unida y esperanzadora. Del 27 al 29 de agosto, la Misión Buenas Nuevas Bolivia llevó a cabo el Retiro Nacional de Hermanas Casadas, bajo el lema "Hablemos de nuestros corazones". Más de 130 mujeres de distintas regiones se reunieron en la Casa de Retiro Vida Abundante, en Oruro, para reflexionar en la palabra de Dios, fortalecer la comunión y disfrutar de un tiempo de descanso espiritual. La primera jornada estuvo marcada por la bienvenida y la enseñanza del pastor Andrés Lim, quien compartió un mensaje sobre la historia de Tamar, junto a reflexiones bíblicas sobre Ruth y Jehú, resaltando la gracia de Dios y el rol de la mujer en la familia. El segundo día incluyó ejercicios matutinos, momentos de devoción y la conferencia de la misionera Luz Lee, quien animó a vivir con gozo permanente, conforme a Primera Tesalonicenses 5:16. Las participantes también compartieron tiempos de recreación en las aguas termales de Obrajes, alabanzas y testimonios de gratitud. El retiro concluyó con un almuerzo de despedida, dejando corazones renovados, fe fortalecida y un profundo agradecimiento a Dios por la comunión vivida. Campamento de cultura, inglés y danza. Los días 11 y 12 de febrero, más de 650 universitarios participaron en el Campamento de Cultura, Inglés y Danza, un programa internacional realizado junto a la Universidad Mayor de San Andrés. Este campamento buscó fortalecer las habilidades culturales, académicas y de liderazgo de los jóvenes, ofreciendo academias de inglés, danza, primeros auxilios, conferencias motivacionales y actividades deportivas, que promovieron la formación integral de estudiantes de diversas carreras. El evento contó con la presencia del representante de EAIUAF Estados Unidos, Magíster Terry Henderson, quien compartió un mensaje inspirador: la fe y el trabajo en equipo son esenciales para alcanzar metas y transformar vidas. El campamento de cultura, inglés y danza se consolida así como una plataforma de referencia para la educación, el liderazgo juvenil y el intercambio cultural, posicionando a La Paz como un centro internacional de formación para universitarios comprometidos con su crecimiento integral. Visita del pastor Emmanuel Kim. Del 14 al 16 de octubre, más de 650 personas y alrededor de 200 pastores participaron en el Gran Seminario Bíblico y en el Congreso de Líderes Cristianos CLF, centrado en el estudio del libro de Romanos. El expositor principal fue el pastor Emmanuel Kim, ministro de la Misión Buenas Nuevas Perú, quien compartió el mensaje: "Dios es el que justifica". Durante las jornadas, los asistentes recibieron enseñanzas que inspiran fe, esperanza y confianza en la guía divina para enfrentar los desafíos de la vida. El tema central del CLF fue el estudio del libro de Romanos. El pastor Emmanuel Kim destacó la importancia de reconocer la condición del corazón humano, que nada bueno hay en el hombre, y que por las obras de la ley jamás se puede agradar a Dios. Este encuentro dejó como fruto una profunda reflexión sobre la gracia y la justificación, fortaleciendo la fe y el liderazgo cristiano en cada participante. Festival para compartir la felicidad. La Plaza Villarroel de La Paz fue escenario del Festival para Compartir la Felicidad. Con un mismo corazón, cientos de hermanos de la ciudad se unieron para apoyar la compra de la sede principal de la Misión Buenas Nuevas en Bolivia, y en este esfuerzo se pudo ver la ayuda de Dios en gran magnitud. Más de 2000 visitantes participaron de una alegre kermés gastronómica, además de una venta de garaje solidaria con prendas y artículos del hogar a precios accesibles. El público disfrutó también de danzas juveniles y presentaciones musicales a cargo del grupo Canto de Esperanza, además de muchas actividades preparadas para los participantes. El evento contó con la presencia del alcalde de La Paz, Iván Arias, quien destacó el impacto social de la Fundación Internacional de Jóvenes y compartió un almuerzo con el director de la fundación, Andrés Lin. El festival dejó como fruto un ambiente de alegría, unidad y gratitud, compartiendo el evangelio y la felicidad con toda la comunidad. Encuentro Mundial 2025. Bolivia se convirtió en el punto de encuentro de más de 6000 jóvenes de 12 países en el Encuentro Mundial Intercultural de Jóvenes Bicentenario 2025, conmemorando los 200 años de independencia. El pastor Ock Soo Park visitó Bolivia por tercera vez, y con su llegada, la Misión Buenas Nuevas alcanzó un impacto nacional en evangelización y educación juvenil. El gobierno central y departamental colaboraron en la organización de este evento histórico, que reunió a miles de jóvenes y residentes de la ciudad. El festival, lleno de cultura y energía, inició con la presentación del coro Gracias, seguido de la conferencia magistral del doctor Ock Soo Park, fundador de la Misión Buenas Nuevas y de la Fundación Internacional de Jóvenes, quien inspiró a los asistentes sobre el poder del cambio de mentalidad en la juventud. El encuentro incluyó conciertos de K-pop, dinámicas interactivas y conferencias impactantes, dejando una huella imborrable en todos los participantes. Paralelamente, se celebró el Foro de Líderes Cristianos, CLF, con 750 pastores de 12 países, proclamando el Evangelio del perdón eterno por medio de Jesucristo. Sí, gracias. Un aplauso. Sí, entonces, continuando con el programa, vamos a invitar al coro Nueva Alegría. En esta mañana nos trae dos alabanzas, el número 296, Señor, tú que me llamas por mi nombre, el número 217, Corazones siempre alegres. Entonces vamos a dar un aplauso, hermanos. Sí, gracias. Entonces, en esta parte viene la parte más importante, ¿no? Vamos a escuchar la palabra de Dios. Vamos a invitar a Pastor Andrés para que nos pueda compartir su palabra. Adelante, pastor. Sí, buenos días. Allin p'unchaykachun, wawqi mas panaykunas, allin p'unchay. Nayaxa wali sumapuni ikt'asiwaytxa. A vecesaxa nayaruxa ikiñakiw wal gustarakituxa. Aka feriado urunakanxa, jani cultos utjkarakinti, ni kunas utjkänti. Samart'araktan jiwasaxa wawanakamp chikt'ata. Evangelio arunxa, kunjamsa jiwasaxa wali kusisita jaksnaxa. Nayaxa anqaxan, a vecesaxa iglesiat anqaxan nayaxa, iglesiat wala jayan jakayatxa. Nayax trabajiyatwa, qullq wal ganayatxa. Walja qullqsa gankayat, janiw bolsilloxan utjkänti qullqixa, chhaqtxakirïnwa. Ukatxa kusisiñax ratukiw chhaqtixa. Evangelioxa, evangelionxa en cuando utjix jan walt'añanakas utjchi. Ukatxa Diosax jiwasamp chikt'atäskchixaya, taqi kunsa askicht'iwa. Jichhaxa nayra qallta domingowa, 2026 uka maratakixa. Ukhamawa maranakax ratuk pasakiptaway. Hebreo qillqata liyt'asipxañäni. Pastor Oxopar jupawa parlt'awayi aka arunakatxa. Hebreos capítulo 11, verso 1, 12kamaw liyt'apxañäni. Hebreos capítulo 11, verso 1, 12kama. Taqinit jikxatapta. Jichhüruxa utjaniw mä Santa Cena. Ukatxa reconocimiento utjarakini, aka 2025 uka maranakana. Jikxatt'aptati, liyt'apxañäni. Capítulo 11. Iyaw sañaxa, katuqaw sasa taqi chuymampi suyt'ktansa ukawa. Ukhamaraki chiqpachapuni iyaw sañaxa, kuntix jan uñjktan ukaxa chiqätapa. Nayra awkinakasaxa sumaru uñjatätanwa. Iyaw sañanipxatapa layku. Iyawsaw laykukirakiwa yattanxa Diosaxa arupampi akapacharu luratapa, kuntix jichhaxa uñjktan ukaxa jan uñjkayatan luratapata. Iyawsaw layku Abel chachaxa Caína jilapampi sipansa suma sacrificio Diosa luqtäna, ukatwa Diosaxa katuqäna. Jupan ofrendapaxa Abel chacha, Abel satäkansa ukaxa jiwatakchinsa parlaskakiwa. Iyawsäwip utjatapa laykuxa Enoc chachaxa iyawsaw laykuwa mä jakañaruxa jani jiwasina apatätanxa, janiwa mayampsa jikxatxapxänti, Diosawa juparuxa apasiwayxatayna. Qillqatanxa sarakiwa. Janira apatäkasinxa, Enoc chachaxa Diosaruwa kusisiyatayna. Janiwa Diosarux jan iyawsañampixa kunapachasas kusisïkänti, juparu jak'achasiñatakixa. Maynixa iyawsañapawa Diosaxa utjatapa, ukhamaraki juparu thaqirinakaxa bendecirïtapa. Iyawsäwi laykuwa Noé chachaxa Diosaruxa ist'äna, ukhamaraki arcansa luränsa, familianakapana qhispiyañapataki. Kunapachatix Diosax jan uñjatäkänsa ukanakana pasañapa yatiykäna ukaxa. Uka iyawsäwi laykurakiwa Noé chachan aka uraqinkirinakaruxa juchanchäna, Ukhama iyawsatapa laykurakiw Diosampixa katuqatäna. Iyawsäwi luqtirikiwa Abrahamaxa, kunapachatixa Diosaxa jawskäna, ukhamaxa ist'aña, ukatsti jupaxa mistsuwayxänwa. Kawkharutixa Diosaxa uraqi churañapäkäna ukaru. Uraqipata mistsusinsti, janiwa kawksaru saratapsa yatiskarakïnti. Iyawsäw laykuwa Abrahamaxa yaqha markanakar jutiri jaqjama jakasina, kawkïri uraqtix Diosaxa juparu churañataki arskäna uka uraqina, jupaxa karpankäna ukanxa, kamisatixa Isaac, Jacobo jakkäna ukhama, jupanakasti Dios jupanakaruxa churañataki arskäna uka katuqapxarakïna. Abrahamaxa suyt'askakïnwa. Taqi maynisa ukhama qillqatan liyt'atan jichhaxa, versículo 1 uk liyt'apxarakiñäni. Pasir maraxa mä suma waxt'äwi utjäna, jichhasti yaqha sumaqta liyt'apxañäncha. Aka Bolivia markanxa irnaqaniwa, jakäwimansa uka pachparakiw Diosax irnaqani. Liyt'apxañäni, Hebreos 11:1, iyawsañaxa katuqaw sasa taqi chuymampi suyt'ktansa ukawa, ukhamaraki chiqpachapuni iyawsañaxa, kuntix jan uñjktan ukaxa chiqätapa. Ukatxa akxa iyawsañ tuqita parlaskarakixa. Iyawsañaxa katuqaw sas taqi chuymampi suytan ukawa, ukhamaraki chiqpachapuni iyawsañaxa kuntix jan uñjktan ukaxa chiqätapa. Jumanakax kun suyt'aptaxa. Pasirixa reunión zonal utjäna, Achocalla tuqina, hermano Martín Quispe, jupana utjawipana. Ukat jiskt'atanxa. Jichha semanaxa, aka jichha maraxa, Diosaxa irnaqaniw saxay sapxayätxa. Iyawsañ tuqiwa Tatituxa irnaqani. Yuqaxas ukankarakïnwa. Kunsa ch'amanchasiñ munta sän wawaxax ukan arsunxa. Ch'amanchasiñ muntxa sasaw sän. Yaqhip estudiantenakax wali sumjcha aka marax estudiañ munta sapxiw. Sapa maynixay suyt'ixa, kunjamsa, kun sumanakaxa suyt'asipktaxa. Yaqhipanakax munapxiwa, wali qamiriña, wali qullqiniña. Mayniki arsun, nayax walt'atpinix ukanx parlt'askayätxa. Uraqi alañäki ukanaka. Ukaxa evangelioxa aka Bolivia markar taqpach jaqinak yatiqaspa sasin. 22 zonanaka utjistu. 100 zonaspa jall ukham sayätwa. Ukatxa 10 sede satanaka utjaraki. Jichhax ukat juk'ampi utjaspa jall ukhamaw sayäta. Pero jitix iyawsañampix arstanxa uka phuqasinitanicha, phuqasiniwa iyawsañampixa. Wali askiwa iyawsañaxa. Corea markan utjiwa uka cuento. Llakt'asiñjamaw mä utji Corea markanxa. Kunats uk parltanxa, janiw jiwasan llakisiñax utjañapäkiti. Taqi maynis kusisitax jakañ muntanxa, ukataw nayaxa uka cuentxa parltxa, wali Capturi, Capturi ukaxa, mä chachan sutipawa. Akanxa Corean jaqjamäptaw jumanakaxa. Capturi, Capsuni. Capsuni sañ muniw warmi. Capturi sañ munix chacha. Capsuni sañ muniw warmi. Ukanwa titulopaxa. Mä marka utjänxa, utjän mä markaxa sutini. Capturi, Capsuni, ukham sutinïnwa. Ukatxa, janiw chachax mä warmipixa qunt'asiskaspati. Ukatxa awkinaka jutix jawq'irïnwa. Chachamp warmimpix janiw qunthapipkaspati, jall ukhamän ukan ukapachaxa. Ukat may jikthaptapxa, mä corrientex kunjamas enchuft'asixa, ukat q'axaxtixaya, jall ukhamän ukax mä warmimp mä chachamp qunthapix ukham jupanakax sapxä, ni parlapkarakispas, ni uñkatasipkarakispas, ukax wali ukanakax jani ukham lurañat sapxäna awkitux. Jichhaxa qhumant'asipxa, amparas katthapt'asipxa, ukham librexiw jichhaxa. Uka markan jakänxa Capturi, Capsuni sata. Mä chachampi, mä warmimpi. Ukatxa munasipxatayna uka chachamp warmimpix. Janiw jupanakaxa qhanañchañ puedkänti. Jupanakaxa chuyma manqhapan imasipxänxa uka tawaqump waynampixa. Uka Capturixa, Capsuni juparuw wal munapayän. Uka warmisti, uka tawaqusti, waynarux wal munarakïna. Janiw arsupkänti, jupanakax chuyma manqhapan imasi. Kunapachat jikisipxaxa, ukatxa janiw arsusipkänti, ukhamakiw pasaskän maranakaxa. Awkinakapaxa jilirïxän, ukat awkimp taykampix sänu, wawanakasa casarañasaws. Capsuniski ukana awkipaxa, yaqha chachampiwa casaräna. Uka tawaqu Capsuni ukanxa, yaqha chachampiw casarxäna. Ukatxa Capturixa, uka waynaxa sapakïxänwa. Ukat nar apanukuwayxitu, jupax wali llakisin. Ukatxa, jupax yaqha warmimpirakiw uka waynax casarasïna. Ukat casarasxiwa yaqha warmimpiraki. Capsuni uka tawaquxa, yaqha markan jakix. Ukat waynaxa, yaqha markanraki jakaraki. Ukat sapa arumaw mistu anqaru y phaxsiru wal uñch'ukirïna. Ukatxa qhant'anïn arumaxa. Ukat phaxsir uñtasax wal jupax jachirïna. Ukat janiwa uka tawaquna chachapax kunas jachpaschakïnwa. Waynax uka pachparakiw mistsuna, phaxsir uñtasa, ukatxa jacharakïn jupax tawaqut amtasisaw jachäna. Purapata jupanakax jachapxäna. Kunjamas jumanakatak amuyt'añaxa, sintisiñjamaxaya, purapata. Waynaxa tawaqut jachäna y tawaqux waynat jacharakïna. Jani jupanakax yatipkänti, ukhama yaqha maynix yaqha chachampi, maynix yaqha warmimpi. Sapa arumawa anqar mistsusaxa phaxsirux uñch'uk, kunas uñch'ukpachän, phaxsiruxa. Kawkhankpachas munataxax sasa uñch'uksipxän jupanakax. Ukax wali llakisiñjamaxaya. Sapa aruma uka uñch'ukiskänxa. Ukham uñch'ukïn phaxsirux, jacht'asis, tawaqut amtasis, waynat amtasis, janiw uka kikit, aka jiwasan jakawisan uka pachparakiw utjaraki. Walt'at jaqinakawa, Wali llakt'ata jupanakax jakapxaraki, kunats ukhama llakt'atäpacha. Janiw. Génesis. Génesis. Edenatsti mä jawirawa mistsüna, ukatsti huerto qarparakïna. Uka chiqasti pusiruwa jaljtarakïna. Génesis capítulo 2, verso 10, ukawjitana. Uka Edén uka ukhitanxa, wali kusisiñaw utjäna. Uka Edén huertanxa, ukat mayninakax suma jakapxäna. Uka Edén, uka huertunxa, uka wali suma jakapxäna. Pusi jawirawa jaljäna. Ukatxa wali sumapiniw ukan umax jaljäna. Taqi chiqaruw uka umaxa, achunakarux umax irpatänwa. Uka achunaka, ukanxa achuñapataki. Kunapachatix jan umaxa irpatäki ukaxa, wal llakisipxäna uka achunakapax jan achutapa. Uka achunakax wal sumaxa kunatsa jupanakax t'aqhisipxäna, uka kapturi kapsuni uka waynamp tawaqumpixa. Jan yatktantixa, kunats ukhamäpxäna, jupanakax amuki imasipxäna. Ukat jupanakax casarsipxatänaw yaqhamp, maynix yaqhampirak. Ukhamaraki jakawisanxa, ukax pasarakiwa. Kunas pasixa. Chuymaruki imasipxaniw arsusipkiti. Reunión de casados, ukana ukhamarakix. Martesanakaw paqallq chikatan horasaru casadonakaxa, akan tantachasiptanxa. Casadonakaxa, jan walt'añanakax utjapiniw matrimonio taypinxa. Jan Diosamp yanapt'ata jupanakax kunjamsa askicht'apxaspax. Ukatxa casadonak jutaspa jall ukhama chachanak, sasa ukham sapta nanakax. Ukatxa nanakax chukakiptu. Ukat noche de café de corazón, jall ukham sutichtapta ukarux. Ukham sut uskt'ap nanakax. Ukat casado jaqinakax purt'anipxiwa chiqpacha. Cafecito umapxarak galletamp ukham parlt'aptxa. Matrimonio taypinxa, jan walt'añanakax utjiwa, janiw suma entendimiento chacha warmi utjkiti. Janiw mayni chachax yatkiti warmipan chuymapxa. Ni warmis yatkarakit chachan chuymapsa. Ukata utji ch'axwañaxa. Ukat tuqisipxi, peleapxi ukhama. Ukat kawkïris askix, sasaw jiskt'ap nanaka. Amukt'añaw mejoraxsa. Jumarak kunjamas amuyt'apta ukanakatxa. Jumanaka sum yatiptax. Kunapachatix chacha warmixa tuqisipki ukax amukt'añaw askixa. Ukat parlaskakisti, ukatxa mä Tercera Guerra Mundialaw uñstaspaxa. Casadonaka ukxa lup'ipxi chacha warmi ch'axwaspa uka. Warmix janiw uk lup'ikiti. Ukata parlaskaki, parlaski, tuqisiskakiwa. Jupatixa lup'ispaxa ukhama problema juk'amp utjaspaxa, janiw uka amuyt'apkiti. Tuqisipkakiwa, hasta tuqisisipkakiwa. Chachanakax amuyt'asipxiwa, janiw walikaspat, kunas utjaspaxa, sint, guerra utjaspax mejor amukt'xä siw chachax. Alaxpacha uñtasaw jupax lup'irt'i, ukhamasti sasa. Chachanaka ukham amuyt'asixa. Nayax casadorakit, nax uk lurtxa. Jani warmixa amuyaskiti, jani ukhamañapäkit mä warmixa. Amuyt'asiñaspawa. Mä ratuki jupaxa amukt'ix, ukatx vueltat tuqisxarakikiw. Kunjamas kullakanaka amuyt'aptati. Kullakanakar ist'askta. Jumanakax kunjams ukanaka. Solteranaksa ist'asipkaraktaw, solteronakasa. Yanapt'apxätamwa. Ukatawa. Yatiñ muntan. Casadonakaxa wal amuyt'apxix. Warminakasti janiraki. Ukat amukt'añäni. Ukat chacha warmix tuqtastanwa, tuqt'astan, ukat anqaruw mistsux chachaxa, ukat alaxpach uñkatt'i tranquilizasiwa. Uka reunionan ukhama casadonak taypin parlkasaxa. Niya qhipanakaxa, ukaxa kunsa jupanakarux kamachix, cólera churixa. Pastorax kuns parli ukhamirak ukham warmir aguantam saspasti, sapxi yaqhipaxa. Juk'amp, juk'amp paskixa kunas ukat ukaxa, tantantasiw ukaxa, uka cóleraxa, juparuxa, cólerampi phuqhantasi, ukat mä uru ukxa q'al arsxixi, hasta juk'amp ch'axwañaw utjawayxi. Casado chachanakax entiendeptati, ukat jumanakax ist'apxañamawa. Chachanakas warminakas ukxa ist'añasawa. Uka Edén markanxa, pusi jawiraw utjatana, taqipacharu umampixa, qhich'anakx irpapxirïtayna. Ukaruxa, achunakaru mantañapatak umax, a veces jani maykunas kuna q'añus tapantix jani utjkiti. Ukhamarakiw jiwasan jakäwinakasanxa. Jani matrimonio säkiti, familia taypinsa, awkimpis, taykampisa, o bien wawanakampisa, trabajonsa, oficinana, kawkhanxay umax trabajsta ukhanakan uka ch'axwañaxa jani walikiti. Juma sapakjakasmati, jumax sapakit jakañ munstax monter makhatawaynama, uka mononakam, animalanakam jakasma, uka janiñas ch'axwkasmati. Janiw sapaki jakañjamäkiti, jaqimp jakañasapuniw jaqi masinakasampi. Ukat jiwasax yatiqañasaw amukt'aña. Biblianxa yaticharakipï, kunatix jan walik, kunatix walik ukanaka. Utjaraki jan wali ukanakasa. Uñjatsnaxaya. Hebreos qillqatana, 10 ukana uñjatt'apxañäni. Hebreos capítulo 10, verso 5, ukawjitanxa. Jikxataptati. Ukatpï Cristoxa akapacharu mantasinxa Diosarux sänwa, janiw juman animalanakana sacrificionakx munkti, ukatwa nayatakixa aka cuerpoxaxa wakichtxa sarakiwa. Diosax arsuwa, chuymapanx arsuxa. Ukat chuymasat kunas utji uk arstanxa. Ukhamaraki Biblia. Janiw yattanti jiwasaxa, Diosarux amuyt'asan Tatitun arunakap tuqiw yattanxa, Tatitun chuymap uñt'tan jiwasaxa, arunak liyt'tan uka chuyma. Ukatxa, versículo 5, kun sisa, ukatï Cristox akapachar mantasinxa, Diosarux sänwa, janiw jumax animalanakan sacrificionakap munqtati. Ukatwa nayatakixa aka cuerpoxa wakichtaxa, si. Kun sisa aka arunakanxa, ofrendanak, uywanak ofrendanak, kunat sarichax munxpacha. Turunakana, cabritonakana, wilapsti janiw kunapachasa juchanakaxa apaqxaspati sarakiwa. Antiguo Testamentonakan uk parlix. Jupanakatix juchar purïnxa, mä animal apana, ukaw sacrificio luqtana, ukaw jupanakan juchanakapxa q'umachxäna. Uka jichhaxa, ukat Diosax janiw uka holocausto, uka ofrenda, sacrificionak janiw munxänti, kunsa munänxa, ukatpï Cristoxa akapachar mantasinxa Diosaruxa sänwa, janiw jumaxa animalanakan sacrificiopxa munxtati, ukatwa nayatakix aka cuerpoxa wakichtaxa sasaw sänxa. Iglesiar jutasin mä jaqixa, Diosan arunakapxa, jiwasaxa yatiqtanxa, aka arunak qillqatäkxa, ukaw Diosan chuymapaxa. Janiw jumaxa ofrenda ni sacrificio, uywanakan sacrificionakap ofrendanak munxtati. Jaqinakaxa janiw ukanak suma jupanakax katxarkiti. Ist'iwa, pero janiw katxarapkiti, janiw amuyt'apkarakisa. Ukat Diosax parlaskakiwa. Versículo 8, ukhan kamsarakisa, liyt'apxañäni. Verso 8 ukawjanxa, nayraqataxa siwa, janiw Diosaxa munxiti, janirakiwa jupatakjamäkiti sacrificionakaxa, animalanakana luqtasiwinakasa. Ni jucha apaqañataki nakhata sacrificionakasa liyixa ukhamar phuqhañawa siskipansa. Diosaxa parlaski janiw sacrificionak munxti sixaya. Kunsa parlix vueltatxa, matrimonio taypinxa, kunatsa llakisiñax manti, mä matrimonio taypinxa, jaqipurasa. Janiw mantkiti. Kuntï nax munktxa, janiw ukxa istkiti. Versículo 5, janiw munxti siwa. Sacrificio, ofrenda, animalanak janiw munxti siwa. Ukat jaqix apasinkakiwa, sacrificionak apasinipkakiwa. Janiw ukx munkti siwta Diosaxa. Kunats ukamp apantax janiw munkti sasaw si. Mayampi, mayampi ukham apasaxa, ist'añapän janicha, ukat trukakiptit janicha. Isaías qillqata thaqt'asipxañäni. Isaías capítulo 1, verso 10. Sodoma markan jilirinakapa, Tatitun arunakap ist'apxam. Gomorra markachirinaka, jichhasti sum ist'apxam. Kuntixa jiwasana Diosasaxa yatichkistani uka. Aka Sodoma Gomorranxa jan walt'añanaka utjäna. Ukanaw Tatituxa ist'ayäna. Aka Biblia tuqiwa Tatitun chuymapaxa, Tatitux siwa, kunatakisa uka taqi wilanchanaka luqtapxista, qaritaxtawa, qaritaxtwa, jumanakana wilanchata urqu ovejanaka luqtapxañamatakixa. Ukhamaraki lik'i waka qallu luqtanakampisa, urqu wakanaksa, ovejanaksa, cabritonakan wilapsa, axtasipxitwa, axtasxaptwa. Janiw jaqix istkiti. Ay juchar jaqinaka, ñanqha q'ipt'ata marka, ñanqhanaka luriri jaqinaka, saraqirinaka. Jan ist'asiri ñanqha wawanaka sarakiwa, verso 4 ukhanxa. Niya jaqix uñjkiti. Kunas Diosarux jan sacrificio munxpach. Kunas Diosax jan munpacha. Kunsa jaqix ofrendanak apanipxi. Diosax munit janich muni, jani munkiti. Verso 12 kamsarakis. Jumanakaxa nayar uñt'iriwa jutapxistaxa. Ukampisa khitis jumanakaruxa uta anqaxa takisiña yatichapxtamxa. Jumanakaxa sacrificio narux luqtay munapxista, pero janiw ukax ukhamäkiti. Diosax janiw uka sacrificionak jaqixa, sikikiw saraski. Verso 13 ukhanxa, jan juk'ampi uka jan wali churäwinaka apanxapxistati, janiwa ukanakana jiq'inakapxa uñjañ munxti, jumanakaxa taqi jaqinakaruwa machiqa phaxsi ukhamaraki samarañ uru fiestachañatakixa jawsapxtaxa. Ukampis janiw nayaxa uka fiestanakampixa uñjañ munkti, uka pachpa fiestanakana ñanqha luratanakamsa. 14 saskakiwa, machiq phaxsisti fiestanakjamsa, taqi tantachäwinakamsa nayaxa uñjtwa. Nayaruxa uka fiestanakamxa wali colerayitu, janirakiw uñjañ munkxti. Jumanaka ist'aptat Diosax kunsan munkix. Jiwasanakax wal ch'amtuktan, uka sacrificionak Tatitur uñist'ayañatak, uka sacrificio janiw uk munxiti. Kunatsan munxpachaxa? Janiw ukhamxa munxiti, janiw Diosarux kusisïksnati uka sacrificionakampixa, ukawjitx amuyt'aptati. Ofrendanak jaqix apani, sacrificionak amuyatatxa wali askhamawa, pero janiw ukampi asisksnati, juchanakasxa sumxa. Janiw Diosax ukxam munxiti. Kunapachkamas nayax uk uñjax. Kunats jumanakax jan ist'asipkta, jall ukham sistuw Tatituxa. Nayatakix wali llakiwa. Kuns jumanakax uka sacrificio ukanakax janiw nayatak askïkiti. Janirak narus ukanakampix ajanups uñtanxapxistati. Nan patioxa q'añuchi. Nayax aguantaskta ukanakat. Jaqixa arsuskakiwa, parlaskakiw, ist'askakiw, ukanakxa apnaqskakiw, Romanos qillqata thaqtapxañäni. Romanos capítulo 2, verso 4, uk liyt'axa. Jan ukaxa Diosana munasiñapxa jan tukuskiri llamp'usiñapuwasa, janchina yaqta, chiqpachansa uka Diosan llamp'u tukutapaxa, juman taqi ukanaka arrepentisisa apanukuñamatakiwa. Jiwasarux yatichistu paciencianiwa, wali munasiñanirakiwa. Kunatakis jupax suyt'ixa. Jiwasax ist'asa, Tatitun chuymapar ist'asa, yatiqasa, kunjamsa jiwasax amuytanxa, jaqix ist'ita janicha. Versículo 4 kamsis, jumaxa jisk'achtawa sis. Kuns jisk'achatatanxa. Diosana chuymap maysar apanuktanxa. Tatituxa muniwa jupax uñacht'ayasiña, pero jiwasax jani munktanti uñjan, takistanwa jupan munasiñapxa. Verso 5-nx kamsarakis. Liyt'asnati. Wali qala chuymanïtawa, janirakiwa uka jan wali luratanakamsa apanuktati, munkätati. Ukatpï jichhaxa juma pachpataki uka jan wali luräwinakaxa wal montonasktaxa. Kunürutix Diosana chiqaparu taripaña urux purinkani ukürkama. Juma chuymama qalarayastawa. Chuymama qalaratawa. Janiw ist'añ munktati. Israel markarux parlxayataynaxa, Diosax kuns munixa, chuymanakam llamp'uchapxa, llamp'ucht'apxa, jisk'ar tukt'apxam siwa. Uka qala chuymax apaqapxam siwa. Qalarataptawa chuymamax. Pero chuymasaxa janiw munkit trukakiptaña. Jumax aka alwatanx amuytati, jumanakax ukham chuymamax qalaratati, janiw uka chuymamaxa trukakiptañ munkiti. Kunas ukat purinixa. Ukatxa colerasiñaw phuqhantasi. Ukat cristianotwa si mayax, Tatitun wawapatwa si, nayax wali sum lurta, taqi kuns, pero janiw ukhamäkiti. Juman chuymamax qalaratawa. Uka chuyma qalamax taqi chiqaraw arknaqtamxa. Janiw trukakiptañ munkiti, ukham qalakiskiwa, jupatak ukham jakañ munaskakiwa, jupan amtanakapampi. Ukatawa colerasiñax purintani. Génesis qalltanpachwa yatichi. Y chuymaxax akhamawa, nayax jumanakar bendiciñ munapsma, nayax bendiciñ munsma, uñjam bendicionanakaxa, jall ukham yatichistuxa. Pero jaqix ist'asaxa, ukatx luriti, ist'iti, ist'iwa, pero janiw iyawskiti, chuymap llamp'uchiñatakix. Ukat vueltata jupaxa, nan chuymaxax qalaratawa. Janiw trukakiptañ munkti, jall ukham siskaspas ukhamäxiwa. Ukat chuymamax luqhatt'asim champarama. Ukat uñant'asimcha, uñantasismati. Utjit janicha. Ukaxa janiw walikiti. Ukaxa colerasiñ apani. Inas jumax jan amuyt'astati colerasiñaxa, uka colerasiñaxa t'unjiwa mä jaqiruxa. Uka chuymamax, inas ukham mä chuymamax qalarataskchi. Janiw trukakiptañ munkiti, janiw arrepentisiñ munkiti. Ukataw colerasiñax phuqhantasi. Salmos qillqata thaqt'asipxañäni. Salmos qillqata 58. Salmos 58. 54. Capítulo 54. Liyt'apkañäni. Catarina, uñjaptati? Katarinakjama jiwayiri mich'inakäpxiwa. Uqara tukuri jiwayiri katariru uñtatarapxiwa. Jumanakax uka katari uñjaptati, uñt'aptati, yaqhipax uñt'appachataw, yaqhipax janirakiwa. Ukaxa venenoniwa. Impiyunaka ukpali. Verso 3, ukanaw, ukaxa yaticht'arakistu. Ukatxa venenonipxiwa. Katarinakjama jiwir mich'inipxiwa. Uqar tukur jiwayiri mich'inak katariru uñtatäpxiwa sarakiwa. Jupanakaxa jinchuniskiwa, pero uqaraw tuku. Jinchups llupantaskaspa, kunatix juparux comienkixa ukak ist'i, pero iwxanaka, Tatitu parlxayka arunakamp janiw uk ist'añ munkiti. Ukaw jakäwinakasaruxa colerañ apani, llakisiña. Ukatxa taq t'unjixa utar mantki ukhaxa. Yaqhipanak uñjtu, wali llamp'u chuymaniw yaqhipax utji. Ukat yaqhipax suma jaqhamarakiwa. Kunats jupaxa llakispacha. Biblia liyt'asaxa, ukat colerasiñaw juti, khiti tuqis jutixa. Diosax mayampi, mayampiw janiw Diosarux ist'añ munapkiti, Diosarux jisk'achapxiw, arunakapx munapkiti ni liyt'aña ni ist'aña. Paciencia, longanimidad, ukanakax janiw utjkiti paciencias, ni kunas colerasiñaki utjix. Kunjamas jisk'achix, janiw ist'kiti, maysaru apanuku. Ukataw colerasiñax phuqhanti. Romanos capítulo 2:5-nx sänxa. Wali qala chuymanïtawa, janipuniw uka jan wali luratanakamatsa apanukuñ munktati, ukatpï jichhaxa juma pachpataki uka jan wali luratanakamxa wal montonasktaxa. Kunuruti Diosana chiqapar taripañ uruxa purinkani ukurutaki sarakiwa. Uka katarix kunats jan ist'añ munkpachaxa. Mä uruxa mä dibujo uñjta, mä katari utjäna, uñch'ukiskän mä chiqa, ukat uñch'ukisinxa, ukax achakunaka walin uk uñch'ukiskänxa, kawkhans achakux walt'ataxa, pasto taypinakan utjixa. Ukat uk mä q'añataki jupaxa ukham sarnaqask, carretera jupaxa mä thakinjama pasakiptasinki, kawkharus uñch'ukix, uka achakunakar uñch'ukiskäna. Ukat mä jach'a auto juti, mä jach'a auto juti. Walipiniw uka jach'a auto jutaski. Kunjams jutix, ukat wali jach'a fuerzampi jutaski. Jach'a camionanak wal ist'asixantixa, jutatapax ist'asixaya, ukhama jutaskix, kunjams jutixa, wali bullampi jutixa. Uka serpientexa, kuns uka katarix uñch'ukiskix, uka achakunak uñch'ukiski jupax. Uka katari jutasaxa, uka jach'a auto jutasaxa, pasakiptawayiwa, kunas kamachatayna. Uka katarix q'ala taqhatata t'ukjata jiwatänwa, Kunatsan uk ist'kpachan, jutaskchixay wali fuerte ruidompi jutaskchix, jupax ist'añapänwa, pero janiw jupax unxtkänti, manq'achak, manq'añaruki uñch'ukiskänwa. Ukatxa, kuns, uka katarixa, janiw ist'känti auton bullapxa, jupaxa manq'aña achakxa ukak uñch'ukiskän, jall ukham uqaraw tuku. Jall ukhamaw jaqixa, Tatitun arupatakix tukux uka katarir uñtata, uqara. Ukhamapi jakawisanxa, ist'asktanwa arunak, ist'asktan predicanaksa, mayampi, payampi ist'asktanxa. Ukat ist'it janich, ist'iwa chhaqtxiwa. Ukat jiwasax akan yatichtanwa. Uka katarixa uqaränwa. Jinchup tapantasiwa. Kunatsan ist'pachaxa. Janiw uka yaqhanakan arunakapx ist'añ munkiti. Nayan munañanakax, amtäwinakax, ukak ist'ix. Ukat Diosax parli. Ukat khitinak ukham jakki ukaxa. Katari, uqar katari, siwa. Salmos 58 ukan parli. Walt'at jaqinaka ukham jakapxi. Janiw ist'apkiti. Matrimonio taypina. Diosaxa uk ist'i. Chacha warmixa parlt'asiñapaw wali suma. Arsusipxaña. Uka tawaqumpit waynampit kapturi kapsuni ukat parltanxaya. Kunjams parltanxa. Ukatxa amukt'añawa. Ukatxa maynax jak'acht'asiñapawa chacha warmixa y parlakipapxañapawa. Purapata ist'apxañapa. Ukats colerasitaynaxa. Ukats jupax colerasitaynaxa. Awkix taykaxax colerasitaynaxa. Purapata amuyt'asipxañapa y ist'asipxañapa y parlapxañama. Ukatxa, uka ch'axwanakaxa, ukanakax askicht'atäxipi. Ukat jupanakax jani jak'acht'asiñ munapkiti. Uka jayarukiwa jupanakax jani munxapxit jak'achsinxa. Ukaxa mä cisternaxa, mantenga la distancia, sas qillqantataxaya, jall ukhama jupanakaxa, jayaruki uñch'ukisxapxix. Chacha warmixa jani ukhamañapäkiti, wawanakampisa, jani jilapurasa. May inas ch'axwapchispa, ukatxa, apsuñapa uka jan walinakaxa. Jak'acht'asipxañapawa. Ukat jak'acht'asax kunsa, arsusiñapaw maynis, maynis. Kunjams parltanxa, Diosax kamsis. Jani munktati, uk nax munta, ukat nax colerasta. Janiw uka arsutamax walikiti natakix, naruxa uñisisiñaw mantitu, jall ukhama. Nayaxa colerta jani jayankañak munxta, ukat ukhamat, ukat maynix ist'asi, ukat arsusaxa, ist'iwa. Kunapachatix parltanxa, janiw munkit ist'aña. Kunti munki ukak ist'añ munixa. Uka waynas tawaqus, uka chachas warmisa, mä apodoniwa. Kun sapxis ukarux. Katari, uqar katari sapxi ukarux. Ukat purapatati parlakipasipxaspa, ist'asipxanixa, maynit maynikamaxa, solucionasini problemanakax, aka mara 2026-axa, ukham jumanakax jakasipxam, purapat ist'asipxam, jak'achasipxam, parlakipapxam. Jan walt'añanaka purintaninixa. Ukapachawa. Ukatxa, jak'acht'asiña. Kuns ukat lurixa. Jak'acht'asixa kunasa. Esposo jak'acht'asiña, warmi chacha warmi jak'achasipxani, wawanakampi, jilanakasampi, awkimp taykampi jak'acht'asiñasa, aruskipasina, askicht'añapaw uka ch'axawanäwinaka. Ukat arsusipxäta, ist'asipxäta purapatxa, ukatxa apsxtawa uka jan walinakxa. Ukat maynixa ist'iwa, ukatxa askicht'apxi uka jan walt'añanakxa. Aka 2026-an kunjams jumanaka jakapxätaxa, wali kusisitaw jakapxäta, ukhamti ist'asipxäta, Diosaxa bendecipxätamwa. Jaqinakax narux jiskt'asipxituwa, uka kastanakak jiskt'asipxituxa. Janiw ist'añ munkit a veces walt'at jaqinakax ukhamäpxixa. Kunapachat ist'aptaxa, jumanakax askicht'apxätawa. Kunapachat jumanakan ist'apktaxa, jumaxa munktaxa, ukak ist'astax. Ukat kuna sutinchäwiska tuqixa, kuna apodoska tuqixa, uka katari, uka uqar katariw sasa uñch'ukipxixa. Jeremías capítulo 6. 6:16. Tatituxa markanakarux siwa: Thakhi jak'anakaru sayt'asipxam, ukatsti uñtatasipxaraki, uñtatasipxaraki, nayra thakhinaka jiskt'apxam. Kawkirisa suma thakhixa, ukatsti uka thakhinjama sarapxam. Ukapachawa samarapxarakïta. Ukampisa jumanakaxa sapxiwa: Janiwa, janiwa uka thakhinjama sarkiristi sasa. Tatitusti uñjirinaka usku markanakaru sarakiwa: Kuna uñacht'äwitixa churapksma, ukaru sum sayt'apxam sasa. Ukampis markax siwa: Janiwa nanakaxa ist'apkti sasa. Ukatpï jichhaxa Tatitux sixa: Ist'apxa markanaka, yatipxarakiw kunanakatixa markaru pasakani ukanaksa. Janiw ist'añ munapkiti yaqhipanakax. Kuna thakhins jupanakax sarnaqañ munapxi. Kuntixa munapkixa, ukak jupanakaxa munapxixa. Jumanakax ukhamarakipï jakasipktaxa. Akaxa jichha mara 2026 ukanx trukakiptañäni. Colerasiñ apani. Jumax uraqi ist'arakim aka markanakaru, mä jach'a jan walt'añanakwa apayani, jan wali lurañanakataki amtasipkatapata arunakaxarusti janiw ist'apktati, jan ukasti yatichäwinakaxa jisk'achaptawa sarakiwa. Jupana amuyt'äwinakapak jupanakax ist'i. Arunakarusti janiw ist'apktati, jan ukasti yatichäwinakxa jisk'achaptawa siwa. Jiwasan lup'iwinakasak muntanxa, lurañsa, parlañsa, yatichañsa. Janiw Diosan arunakaparux ist'apktati. Sarakistuwa. Kunapachatix jan walinak jakäwi jan utji wal colert nayax, nayax justutwa, kunats nayax injustutxa, janiw juma injustustax, kunats jumarux iyawsañaxaxa sistwa. Kunats jumaxa colertaxa. Nayaxa justutwa, mä jumaynax injustuwa. Janit yatiqapkta, sasaw sista. Diosat ist'añasaw jiwasaxa. Sitix Tatitur jan ist'kañänixa, maynixa t'aqhisiwa. Sitix Tatitun arunakaparjam sarnaqañän ist'añänixa, janiw t'aqhiskañäniti. Jupanakakiw amtäwinakapar sarantañ munapxi. Janiw Diosarux ist'añ munapkiti. Kuns jumax ist'añ munpachax. Jupana amuyunakapaki. Khitis t'unjaskixa, jakäwipxa. Pastorakas, evangelistakas, seminaristakas, hermanokas. Jakäwinakapxa t'unjapxi familianakampacha. Nax ukanak uñjtwa. Amuyunakapaxa amuyatat waljamakiwa. Diosax parliwa. Jumanakax wali yatiqataptaw, kunskut ist'aptax jumanakax. Diosan arunakap ist'apxañamax. Diosan arunakap ist'asaxa aka alwatanxa. Wali si parlktanxa. Jumanakax taqi iyawsañam ist'apxañamawa. Kunas mensaje principalax. Utjiwa ch'axwañaxa. Ukatxa mä k'it samart'apxam, anqaxar mistapxam. Ukatxa jiwasaxa amukt'añasa. Ukatxa vueltat jakacht'asiñ askicht'xañasaw uka ch'axwawinakxa. Ukatxa parlakipasipxañasa. Janiw ukham sistax, janiw ukhamañapäkiti. Ukunax lurañ munta, ukhamawas, purapat parlasipxañamax. Kunas ukatxa wakis lurañaspax, ist'asipxañama. Amén. Jant ist'apkät ukaxa. Ukatxa mä sut uskupxäta. Ukat katari, juy, uqara satam. Mä katarjam uqara satam. Amtäwinakapaki. Ukatxa t'aqhisiniwa. Kunapachatix jumanakar purapat ist'asipxätaxa, taqi kunsa askicht'apxätawa. Ukham jakasipxañamax, wali kusisitaw jakasipxäta. Amén, hermanos. Aka alwat Hebreos capítulo 11 liyt'anxa. Hebreos, ukanxa, a ver, liyt'apxañäncha. Hebreos capítulo 11, verso 1. Iyawsañax katuqaw sasa taqi chuymampi suyt'ktansa ukawa. Ukhamaraki chiqpachapun iyawsañaxa, kuntix jan uñjktan ukaxa chiqätapa. Iyawsaw tuqiwa, taqi kunwa jiwasaxa askichsna y jikxataraksnasa. Janira uñjaskiti, iyawsañampixa taqi kuns uñjsnawa. Iyawsañampix taqi kun uñjsna. Iyawsaw laykukiwa, yattanxa Diosaxa arunakampi akapachar luratapa. Kuntix jichhaxa uñjktan ukaxa jan uñjkayatan luratätapa. Kunapachatix jiwasa uñjktanxa Tatitux yanapt'iwa. uñjtan, ukatxa amuyt'xtan, chiqas Tatitu ist'iriwa. Uka Biblianxa, kunatixa jan uñjaski ukaxa, luratäxiwa, pero janiw uka uñjaskänti. Uka iyawsaw tuqi. Iyawsaw layku Abel chachaxa, Caín jilapata sipansa suma sacrificio Diosaruxa luqtäna. Ukatwa Diosax katuqäna jupana ofrendanakapa Abel satäkansa uka jiwatachinsa parlasiskakiwa, iyawsawi utjatap laykuxa. Jupaxa, Abelaxa, iyawsañampiw jupax katuqatayna. Tatitun justiciap katuqatänxa. Tatitux sänwa Abelaruxa justuwa. Kunjams justicia katuqaspacha, iyawsaw tuqi sixaya. Iyawsaw tuqit parlastanxa, la fe ukata. Fe tuqirakiw jiwasaxa qhispiyasiñs katuqaraktanxa. Enoc chachasti iyawsawi laykuwa mä jakañaruxa jan jiwasina aptatäna. Janiwa mayampsa jikxatxapxänti. Diosawa juparuxa apasiwayxatayna. Qillqatanxa sarakiwa. Janira apatäkasinxa Enoc chachaxa Diosaruwa kusisiyatayna. Janiwa Diosarux jan iyawsañampixa kunapachas kusisiksnati, jupar jak'achasiñatakix maynixa iyawsañapawa, Diosax utjatapa, ukhamaraki jupar thaqhirinakaruxa bendecirïtapa. Iyawsaw layku Noé chachaxa Diosaruxa ist'äna, ukhamarak arkäna, luraña, familiampana qhispiyasiñapataki, kunapachatix Diosax jan uñjkatkasa akanakaxa pasañapa yatïkäna ukhaxa. Uka iyawsaw laykurakiwa Noé chachaxa aka uraqinkirinakarux juchañchäna ukham iyawsatap layku. Laykurakiwa Diosampix katuqatäna. Iyawsawi tuqirakiwa Abrahamaxa kunapachatix Diosaxa jawskäna ukhama ist'asa. Ukatsti jupaxa mistsuwayxänwa. Kawkharutixa Diosaxa uraqi churañapäkäna ukaru. Uraqipasti mistsuwayxiwa, janiwa kawksaru saratapsa yatkänti. Iyawsaw laykurakiw Abrahamaxa yaqha markat jutiri jaqjama jakasïna, kawkïri uraqitix Diosaxa jupar churañataki arskäna uka uraqina, jupaxa karpanakanwa jakañas kamisatixa Isacar Jacobosa jakkäna ukhama, jupanakasti Diosaxa jupanakaru churañataki arskäna uka katuqapxarakïna. Abrahamaxa suyt'askakïnwa suma utt'ayata marka, uka markana luriripatxa Diosawa, iyawsaw laykukiwa Sara warmisa wali chuymanïxäna, Diosax ch'ama katuqäna wawanïñapataki. Diosan arsutaparu iyawsatap laykuwa wawanïna. Kunjamsa uka iyawsañampix jaksna, kunjamsa yatiqaraksna. Romanos qillqat thaqt'asipxañäni. Romanos capítulo 3. Iyawsañampix taqi kun lursnaxa. Aka maranx ist'atana. Aka 2026, ukanxa yatiqasktanwa, iyawsañ tuqi, uka iyawsañampix kunjams jaksna, kunjams katuqaraksna, kunjamsa luraraksna. Romanos capítulo 3:20. Chiqpachansa janiw khitisa uka leyirjam sarnaqatap laykux Diosan nayraqatapan katuqatäkaniti. Uka leyisti jiwasanakan juchanïtasa uñt'ayañatakikiwa. Janiwa leyin obranakapampixa jiwasaxa katuqatäksna Diosampix siwa, Dios nayraqatanxa. Jani obranakas luratampisa taqi ukanakatxa. Wali sumsay luraskañäna, janiwa jiwasaxa ukampix katuqatäksna Diosampix. Yaqhipanakax a vecesaxa obranak sum lurañän, ukat fallaraksnawa. Janiw ukatxa munkiti, Tatituxa obranakas laykux leyin obranakapasa uka tuqisa. Janiw maynisa justükaspatsi. Ukham apsuskarakixa. 21. Ukampis jichhaxa ley maysaru apanukusaxa yattanwa kunjamtixa Diosax jiwasanakarux aski jaqita katuqkistu ukxa. Ukatsti yatisiwa leyina yatichäwipa tuqi ukhamaraki profetanak tuqi. Tatitux awisax wali suma agratan, awisax janirak ukhamawa. 22 ukhan sarakiwa. Diosaxa kunjamti jiwasanakarux aski jaqita katuqkistaspana ukaxa, Jesucristor iyawsatas laykukiwa, janirakiw yaqha yaqhañax utjkiti siwa. Diosax yatiwa. Mä tiempoxa ofrendan jani k'aristamti, ukachi a vecesaxa vueltatarak pantjasxarakiktan. Ukatxa faltan jiwasax Tatit nayraqat. Janiw Tatitux ukham munkiti obranakas ni ofrendanakas. Uka leyt jayankañaxa, Tatitun justiciapa unxtasitayna. Kunas uka Tatitun justiciapaxa, iyawsaw tuqi, Jesucristo tuqi. Tatitur iyawsañasawa, jiwasax justiciaxa katuqsnaxa, jiwasax katuqsnaw Tatitun bendicionapxa. Alaxpacharux mantsnawa, uka arsuski. Amuyt'aptati, iyawsañaxa Tatit Jesucristuru. Fe utjañapaw Tatit Jesucristuru. Kawkhankis iyawsañaxa, fe kawkhankaskisa. Diosana kunjamatixa jiwasanakarux aski jaqit katuqkistaspana ukaxa, Jesucriston iyawsatas layku janirakiw yaqha yaqhañax utjkiti siwa. Akaxa, Romanos capítulo 3, 22-an yatichaskistu, verso 22-ana. Uka iyawsañax kawkhans utji, Jesucriston ukax utji. Kuna iyawsañas yatiqañasaxa, Jesucristonkiwa. Jani jiwasan ukax utjkiti. Ukatxa verso 23, ukatsti taqini jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäkiti siwa. Aun cuando jiwasax wal ch'amanchasiskañäni, mandamiento phuqhañar uskuskañäni, wali suma jaqis tukt'askañäni, wali suma chacha, wali suma warmi, wali suma wawa tukt'askañäni, mä ratukïniw uka qarjtxtanwa, armt'asxtanwa. Uka chachax aynacht'xi, warmis aynacht'xi, wawanakas aynacht'xi, taqiw aynacht'as, pantjasxapxi. Taqiniw juch luraptax sixi. Ukatsti taqiniw juchxa luraptax laykusti Diosampix janiw katuqtatsi. 24, ukampis Diosan jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuq jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Jesucristo vueltat uñstarakik ukanxa. Tatit Jesusan utji iyawsañaxa. Ukawa Tatit Jesucristo jiwasaruxa juchanakas layku jiwatayna. Tatitu jiwaway jiwasan juchanakas layku. Ukataw jiwasaxa, ukaru iyawstana, uk arunak ist'asaxa, katuqtanwa, ukatxa justo jaqinaka tuktanxa, verso 24-nxa, kunjams jiwasax justo tuktsnaxa, iyawsañ tuqi. Jesucristoru iyawsañasaw, jupa jiwatana juchanakas layku. Jesucristo jiwatana, jupawa taqi kun phuqt'awayxi. Nayaxa iyawsañaniw, nax wali sum lurax, ukax pantjasiñawa. Nayaw lurax, nayaw, nayaw, ukax jani askikiti. Taqinis wali jiwa uñtanikiptax. Janixa ya utjkitixa. Khitis wali suma uñiqt'anaqipta. Hermano Iván Zambrano, soltero jupax. Jupax wali sum uñaqt'ani. Ukat wali sum uñaqt'anixa, iyawsaña, fe utjtamti. Wali jayp'u tardekiw cultur purini. A veces ch'axwarakiwa, ukat tuqisirakiwa. Utjita iyawsañax, Dios pagara. Khitisa wali ajayun phuqt'ataxa, jumanak taypinxa. Naxa mä waxt'äwi katuqapxäta. Jupanakax evangelion sirvipxäna, 2025 marana. Jupanakax katuqapxaniwa. Hermano Rosax katuqarakini, kiosco tuqina. Wal jupax irnaqäna evangelio layku. Inas ajay tuqin ukax jupax katuqchini. Wali ajayin jupaxa, kunas utjixa, iyawsañapa utji. Utjit iyawsañaxa janich, amuyatax ajayuna, hermano Rosa, jupax ch'axwiti hermano Martinampixa janich. Esposopaw hermano Martina. Ch'axwapxtaxaya. Ukat Ecuadorak saraxañ munixixa. Utjiwa ch'axwañaxa. Utjirakiwa iyawsañaxa. Ukat utjit janicha. Janiw khitis utjkiti iyawsaña, fe utjkiti. Kawkhankisa Jesucriston utji fe. Janiw jiwasaxa utjkistuti, jiwaspachax janiw q'umachasksnati. Kunapachatix iyawsktan, ist'araktan Tatitun arupxa. Ukat Tatitun arup ist'i, ukat ukar katxararakixa, Diosan arunakap, janiw munxti ukxa. Tatituruw nax munt, Tatitun jiwäwiparuw iyawsta, jupaw q'umachawayitu, juchanakax q'al jariqawayitu, uka. Amuyatat juchararjamayätu, k'ariyätu, jan wali chachayät, jan wali warmijamakïtu. Naw jan wali warmijamaki, aynacht'atjamak amuyasta. Ukham inaksa jumanakax parlapsta. Ukat juma jan natak utjkiti sapst inas. Nax Diosaru iyawsax, Diosaru iyawsax. Y Jesucristonaruxa iyawsañxa churitan uka fexa. Jupawa q'umacht'awayistu taqi juchanakxa. Ukham ist'apxatxa, jumanaka katuqapxätawa. Arunak ist'apxataxa, katuqapxätawa. Qhispiyasiñx katuqapxätawa. Tatitun bendicionapx. Tatitun colerasiñapax puriniti, puriña sipansa, kunas purinixa, bendición. Diosan bendicionapaw warxattanin uka iyawsiri jaqirux. Yaqhipanakasti katarir uñtata, uqara katarinakjamaw qatatnaqtasipktaxa. Ist'asktanwa, Tatitun chuymapx ist'asktanwa, janjamaki walikiti saptaw ukatxa. Nax k'ariskäktwa, parlaskäktwa, jan walïtwa. Kuntï munktxa ukak ist'txa. Jupanakaxa mä katarjama, uqari katarjamaw qatatnaqastasipki. Janiw kunsa istkiti, qatatnaqtaski ukat jinchupax llupantatawa, k'arïtwa, juchararätwa, kunjamsa ukhamayax. Kunas mä jaqix jan juchani sasa, jall ukhamanak lup'isipkix. Lup'iwipak ist'ix, amuyt'aptati. 26 an sarakiw. Lurasirakiniwa jiwasanakaru uñacht'ayañataki jupaxa chiqätapa. Jichhasti pachpakïskiwa. Khitinakatix Jesucristor iyawsapki ukanakaru jupampïñataki katuqasinxa. Jiwasax janiw jiwasan obrasäkiti. Iyawsañ tuqi. 28 siw jichhaxa. Jichhaxa uñjtawa. Mä jaqixa iyawsaw layku Diosana askita katuqatätapa. Janiwa kuntixa liyinxasiski ukaru phuqhatap laykuti. Mä chachaxa justificatawa, janiw leyimpikiti, jan ukasti iyawsaw tuqi, janiw obranakasampikiti. Obranakasati parlsnaxa janiw walïkaspati. Obranakasaxa jan walinak arsuspaxa. Ukatpï iyawsaw tuqi, Jesucristo tuqi. Jesucristo jiwataynaw jiwasan juchanakas layku. Jupaw q'umacht'awaxistu jan mayampitaki. Tatitur ist'añasaxa. Apanukuñasaw jan walinakxa. Janiw mä katari, uqar katarjamañ munkti sañasawa. Ukataw jiwansa, ukatxa llakisin. Jiwasanxa yatiqaw, ist'a, jall ukaw utjañapax. Jiwasaxa Jesucristo tuqiwa qhispiyatätanxa. Hebreos capítulo 11 ukan. Abel, Enoc, Abraham, Noé, Sarai, jupanakan jakawinakapata parli. Janiw jupanakatakix kunas wakt'ayañjamäkänti, pero wakt'ayatan, wali ch'amjamänwa. Iyawsaw tuqi jupanakaxa atipt'apxäna, katuqapxäna. Nayax juchararapunïsktu, nayax jan walinak lurkta. Janiw obraxampix puedkäti kuns phuqt'añxa. Ukataw iyawsta Tatit Jesucristoru sasina. Tatituru iyawsax juparakiw, jupa tuqirakiw qhispiyatätxa, q'umachatätxa, Dios pagarsmaw Tatitu. Sarax, estéril warmin Saraxa, 90 maranïnwa, jupaxa janiw wawanïxaspanti, pero Tatitun ch'amapampixa, ch'ama churanxa, y wawanïnwa. 100 maranisti, ukat wawaniya kuns kamsani p'inqasiñjama inas jupax lup'chïna, kunjamächïn uka pachanakax. Wawaniyaw nayax iyawsaw tuqi jupax säna wawaniyaw sasina. Janinax puedti, pero Tatit Jesucristo churitan uka iyawsañxa. Maynixa wawanispawa iyawsaw tuqixa. Janiw jichhax akat maranak jutkan ukarux yatktanti kunas pasani. Diosaw jist'arani, taqi kunsa yanapistani, iyawsaw tuqi. Jupa jiwasa uñjañäniwa, aka jichha mara 26 ukana. Akakamaw arunakxa parlt'awayta. Santa Cena utjani. Sapa phaxsi, primer domingo.